benx juangc. Mbuo sienx Ziouv mienh mbuo caux Ziouv Yesu juangc norm sin nor, mbuo nyei jiu-baang naaic, hnangv naaiv mbuo deix leiz zungv juangc norm sin nor, mbuo gorngv taux mienh maaih nzauh nor, mbuo yaac caux mienh nzauh. Zeiz nyei oc. Mienh maaih nyiemv, mbuo yaac caux mienh nyiemv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh yaac gorngv taux gorngv mbuo yiem naaiv seix zaangc bun mbuo ziangh jienv ziangh hoc naaiv, mbuo oix douh haic. Mbuo hnamv gaax, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo weic haaix nyungc mbuo sienx Tin-Hungh? Se gorngv hnangv gorngv mv yangh mv sienx nyei mienh nor, ninh mv hiuv taux mbuo sienx Tin-Hungh naaiv weic haaix nyungc. Weic oix douh mbuo nyei sin zaangc wangc siangx fai oix douh baamh gen nyei mangc buatc nyei yietc zungv ga'naaiv. Douh naaiv baamh gen naaiv bun mangc buatc naaiv, yiem mbuo nyei sin yaac mangc buatc nyei. Mv baac mbuo douh nyei naaic, mbuo douh hnangv ih hnoi mbuo buatc naaiv jaax-nziex. Mbuo mangc mv buatc, mv baac ih hnoi naaiv jaax-nziex taux mi'aqv. Jaax-nziex mingh taux mi'aqv. Mingh taux caux Tin-Hungh wuov zinh dorngh, yiem Tin-Hungh mbiaauc maengx. Mbuo mv deix dongh hnangv gorngv Ging-Sou gorngv nor, hnangv hnoi mbuo nyei sin zuqc caeqv zuqc ciev ziec wuov hnoi, mbuo nyei qiex, mbuo nyei lingh wuonh Tin-Hungh dorh mingh. Ih hnoi mbuo yaac zoux ziangx ei jienv gong mbuo zoux ziangx mi'aqv. Ninh nyei sin se benx nie oc, nie nanv daaih. Nie ih hnoi mbuo zuqc mingh jauv nzuonx bun nie mi'aqv. Lingh wuonh Tin-Hungh dorh faaux tin-dorngh mi'aqv. Mbuo mangc wuov jauv naaic, mbuo buatc jienv mengh mengh nyei. Naaiv mbuo mangc, mbuo mangc Ging-Sou, ih hnoi yie doqc camv nyei, gauh gorngv zoqc nyei, zoqc camv deix gauh gorngv mbuo bun mbuo buatc naaiv Ging-Sou nyei waac mengh mengh nyei gorngv yaac mv beiv, yaac mv meiv, gorngv zaqc nyei. Faanh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo haih mienh nzaangc nyei, mbuo doqc mbuo zuqc hnyouv nyei. Dauh dauh mienh zungv oix zuqc hnyouv nyei. Hnangv nor mbuo mangc naaiv wuov da'nyeic Ko^lin^to da'feix zaang 18 yiemc. Mangc gaax hnangv nor, Tin-Hungh gorngv mbuo, weic zuqc mbuo maiv douh mangc duqv buatc nyei haaix nyungc, kungx douh mangc maiv buatc nyei hnangv. Mangc duqv buatc nyei wuov deix haih jiex nzengc, mv baac mangc maiv buatc nyei yietc liuz yiem. Mangc duqv buatc nyei jiex mi'aqv. Dongh mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo yiem naaiv seix jiu-baang mbuo, jiex mingh jiex daaih meih buatc yie buatc meih yiem naaiv jiex mi'aqv. Mv baac mangc mv buatc nyei yietc liuz wuov tin-dorngh zuov jienv. Ndaangc meih Yesu oix mingh tin-dorngh oix zuqc zorqv zuqc mienh daaih coc ninh mbuo nyei sai-gorx mbuo, yie mingh ndaangc, yie mingh liuc leiz dorngx, yie mingh liuc leiz ziangx dorngx, yie aengx daaih dorh mbuo caux yie wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo sienx Tin-Hungh mienh ziouc duqv caux yie yiem wuov. Hnangv naaic mbuo buatc nziex naaiv ih hnoi Ziouv Yesu daaih dorh ninh mbuo tin-dorngh, ninh duqv caux Ziouv Yesu caux Tin-Hungh tin-dorngh, Tin-Hungh biaux maengx. Naaiv mbuo buatc duqv mengh nyei. Dongh tin-dorngh naaic mbuo mangc mv buatc oc. Tin-Hungh mbuo yaac mangc mv buatc. Yesu mbuo yaac mangc mv buatc. Mv baac daaih yiem jienv wuov yietc liuz yiem. Ging-Sou gorngv taux gorngv baamh gen oix jiex nzengc, mv baac tin-dorngh yietc liuz yiem. Maaih deix mienh maiv bieqc hnyouv weic haaix diuc gorngv taux baamh gen haih jiex nzengc. Mv zeiz mbuo zanc naaiv mbuo mangc jienv naaiv ndau-beih nor, mv zeiz nor baamh gen oc. Baamh gen naaic gorngv taux mbuo baamh mienh. Maaih hnoi mbuo oix jiex nzengc. Dauh dauh mienh nyei setv mueiz hnoi zungv zuqc daic. Mv maaih haaix dauh yietc liuz naaiv baamh gen, weic zuqc mbuo yiem daamh baav hnangv naaiv baamh gen naaiv orqv haic. Mv maaih haaix dauh yietc liuz yiem naaiv. Mbuo gox deix, maaih deix lunx nyei, maaih deix gox deix, mbuo zungv zuqc mingh aqv. Hnangv naaiv mbuo aengx mangc Leiz Yaangh Sou da'cietv zaang 16 caux 17, mbuo mangc gaax. Ih hnoi wuov jaax-ziex lingh wuonh mingh caux tin-dorngh hnangv haaix nor. Ninh duqv mingh dongh mangc mv buatc wuov, ih hnoi ninh yiem jienv wuov nyei. Ninh buatc mbuo nyei, mv baac mbuo mv buatc ninh aqv. Yiem naaiv mingh ninh mbuo yietc liuz maiv ngorc, yietc liuz yaac maiv nqaatv aqv. Mba'hnoi fai miuc-douz yaac maiv pui zuqc ninh mbuo, weic zuqc yiem hungh weic mbu'ndongx wuov dauh ba'gi yungh dorn oix goux ninh mbuo hnangv goux ba'gi yungh nyei ziouv goux ninh nyei yungh, ba'gi yungh nor. Ninh yaac oix dorh ninh mbuo mingh taux yungz maengc nyei wuom-zingv. Tin-Hungh yaac oix sortv nqaai ninh mbuo nyei fiem-fiem wuom-mueic. Mbuo gorngv taux Mbuo gorngv taux ih hnoi jaax-ziex oc, ninh mingh taux caux Tin-Hungh yiem wuov, ninh maiv ngorc maiv nqaatv. Miuc-douz yaac pui mv zuqc ninh. njien-youh baengh orn. Maaih ba'gi yungh Ziouv hnangv ba'gi yungh nor goux jienv nyei. Mbuo nyei naaiv corc zuqc buangh ziex nyungc kouv naanc, corc aengx maaih camv gorx nyei mbuo naaiv. Mv baac mbuo zuqc longc noic diev, yaac nziex diev nyei buonc ninh diev gaux mi'aqv. Mbuo hiuv duqv daaih bungx jangx mv douc naaiv, haiz ninh bieqc mor naaic, yietc hnoi bieqc yietc hnoi cuotv, yietc hnoi bieqc yietc hnoi cuotv hnangv. Mv baac ih zanc ninh diev ziangx, ninh kouv zingh kouv laatc, ninh diev ziangx, ninh duqv taux Tin-Hungh nyei wuov ba'gi, wuov Ziouv Tin-Hungh daaih wuov goux jienv wuov maaih baengh orn nyei. Tin-Hungh yaac dorh ninh mingh taux yungz maengc nyei wuom-zingv. Hnamv daaih mbuo yiem naaiv hlo mienh nor, mbuo mv hiuv taux wuom-zingv yietc liuz nor, mv baac yie mbuo yiem deic-bung zoux ndeic nyei mienh aah, gengh biuv ndiangx gengh zorng gengh yuoqv gorx. Yie mbuo njiec taux ndiev ndoqc hlen naaic laangh nyei bueix ndiev njien-youh nyei, ninh ih zanc hnangv nor, laangh nyei wuom-zingv. Dongh naaiv baamh gen ninh buangh nyei kouv naanc, hnangv jangx gorngv nor ninh mingh jiex daaih bieqc ngorc bieqc cuotv kouv gorx. Zinh ndaangc dongh mbuo buatc mienh ga'hnyouc nqa'haav, dongh mbuo buatc mienh se buatc ninh fiev kouv gorx, korv-lienh korv-lienh. Mv baac longc qangx dongh mv duqv buatc nyei haiz loc hnamv taux norm dorngx naaiv. Dongh nyei hnoi Sunday ninh oix nzuonx wuov norm Sunday wuov ninh oix mingh tin-dorngh ziangh hoc ninh buix jienv jorngx mingh taux leiz-baaix dorngh, buangh dangh mienh muoz-doic zungv mv buatc duqv caux ninh gorngv waac. Yie hnamv daaih ninh za'gengh hnamv mienh muoz-doic niaa. Ninh diev jienv mingh taux buangh ninh ga'fangx mienh muoz-doic aqv. Hnangv naaic ih zanc yie zuqc taux Tin-Hungh zueiz jienv wuov, dongh ninh naaiv baamh gen ziangh hoc zuqc nyiemv zuqc mun zuqc nzauh, buangh ziex nyungc daic zingh nyei jauv, wuom-mueic liouc nyei jauv, ih zanc taux wuov Tin-Hungh ninh sortv gaax mi'aqv. Zueiz jienv buatc tin-dorngh njien-youh baengh orn, mbuo sienx Tin-Hungh nyei lamh hnamv dorngx, haih ziouc gorngv mangc mv buatc mv baac zuqc sienx. Mv duqv namx hnyouv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv, mbuo mv duqv guangc Tin-Hungh. Mbuo yiem gorn nor zuqc sienx, zuqc sienx mv taux se mueiz hnangv jaax-nziex nor, sienx mv taux mbuo nyei qiex nzengc, mbuo nyei qiex Ziouv dorh mingh tin-dorngh. Gorngv mbuo sienx gauh taux ndaamv-jauv ndaamv-jung ni, mingh haaix yaac mv taux. Hnangv naaiv gengh cau fiem mienh muoz-doic wuov, mbuo jangx mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv, mv gunv seix yiem seix zaangc mbuo buangh nyei ziex nyungc kouv naanc, mbuo yaac zuqc diev jienv longc noic nyei. Yie mbuo mangc Lomaa Sou 12 zaang 12 yiemc, naaiv yie gorngv mbuox ninh doqc camv nyei, mv baac gorngv dangv. Meih mbuo maaih lamh hnamv dorngx ziouc oix zuqc maaih, oix zuqc njien-youh, maaih kuonx naanc, oix zuqc longc noic diev, yaac oix zuqc zanc-zanc kaux kaux. Se yie oix muoz-doic, mbuo sienx Tin-Hungh mienh haaix dauh gorngv mbuo sienx norm-norm ziangh hoc hnoi mbuo njien-youh nzengc. Mbuo njien-youh ziangh hoc, mbuo zuqc baaux nzung. Mbuo buangh kouv naanc naaiv zanc naaiv mv nzunc naaiv mbuo hiuv duqv gorngv, gorngv taux wuov duqv mbuo yiem bung mienh nyei fu'jueiv oc, buatc mbuo ih hnoi gengh yiem nzoih naaiv, mbuo za'gengh hnamv doic. Wuov cingx daaih maaih buatc cuotv ih hnoi nor jiu-baang mienh muoz-doic hnamv mbuo, mbuo cingx duqv juangc jienv naaiv fu-sux Tin-Hungh. Longc qangx mv douc naaiv mbuo za'gengh yiem naaiv duqv yuoqv gau, mv baac buatc mienh muoz-doic zungv wuov suonc zingh suonc eix nyei daaih caux jienv bieqc Ziouv. Hnangv gorngv nor mienh maaih kuonx naanc, mbuo yaac caux jienv mienh, mbuo maaih kuonx naanc jienv mingh nzauh. Kouv nyei yuoqv nyei, mv baac mbuo yietc zungv caux jienv daaih juangc jienv mbuo longc noic nyei. Mbuo wuov longc noic diev joux waac mienh muoz-doic, mbuo gorngv haaix hec gorngv maiv zoux naaic za'gengh aqc nyei mienh muoz-doic, longc noic diev. Sienx Tin-Hungh hnamv mv zeiz hungh hec oc. Haaix nyungc yaac mbuo dongh baamh gen mienh, pou-tong mienh haaix dauh zoux duqv deix naaic, maaih ziex nyungc naaic mbuo yaac zoux duqv, mbuo yaac mv horpc zoux. Ging-Sou yaac mbuox zoux, naaiv zungv haiz kouv haic oc, mienh muoz-doic. Diev kouv, yaac oix zuqc zanc-zanc daux gaux oc, mienh muoz-doic. Ging-Sou gorngv meih maaih njien-youh nyei ziangh hoc, meih oix zuqc baaux nzung, lorz nzung baaux ceng Tin-Hungh. Meih maaih kouv naanc nyei ziangh hoc, meih oix zuqc zanc-zanc daux gaux jiex Tin-Hungh nyei longx naaic diev. Liuz yie doqc siepv nyei, gorngv deix gorngv deix hnangv, hnamv daaih naaiv yietc zungv mienh muoz-doic bieqc hnyouv nyei. Ninh da'yietv Bide da'hmz zaang da'cietv yiemc, oix zuqc zorqv yietc zungv you-nzauh guangc bun ninh, weic zuqc ninh goux jienv meih mbuo. Yie duqv gorngv mbuo deic-bung nor, mv nyungc linh naaiv, gorngv hnamv jueiv faix nor, mingh taux jueiv zungv nyiemv nzengc maiv zuqc. Mingh taux naaic haiz mv dauh nguiz, dauh nguiz nguiz, norm gorngv nguiz, dauh jueiv nguiz, nyiemv. Mv norm dorngx za'gengh buatc duqv zien gau, mienh muoz-doic. Weic haaix diuc Tin-Hungh qaqv ndongc naaic henv tengx jienv mbuo, bun mbuo nzauh deix nyei, mv baac mbuo nzauh yie mbuo hnyouv gu'nyuoz hnangv. Mbuo nyei hmien zaangc njang nyei, mbuo buatc ndongc i bung jueiv hmien zaangc njang nyei daaih doic, zipv mienh muoz-doic yietc zungv, jiu-baang mienh muoz-doic hmien njang nyei. Mv gunv mbuo hnyouv nzauh, mv baac beih zaangc doic njien-youh nyei, weic zuqc Tin-Hungh tengx mbuo jeiv nzauh. Mbuo fungx bun ninh, zorqv bun ninh, Tin-Hungh ganh tengx mbuo mbenc, Tin-Hungh ganh tengx mbuo zuqc doqc mbuo. Jangx taux zanc mbuo wuov jaax-youz, yie hnoi gorngv mbuo jaax-youz, jaax-youz mv nzunc naaiv gorngv meih nzuonx nor yie mbuo ndongc meih loh. Haaix zanc yaac hietv naaic zanc naaiv maaih meih zinh ndaangc maaih fu-waac mbuo, zanc naaiv zanc ganh mangc meih benx ziouv nyei jiu-baang, hnyangx-jeiv gauh hlang deix m'jangc dorn maaih meih, yie mbuo mangc meih camv nyei. Mv baac mv deix hnyangx naaiv meih yaac nduov maaih baengc camv nyei, meih yaac kouv nyei. Lauh lauh meih yaac taux nzunc, mv baac yie mbuo laengz zingh meih gengh hnamv mbuo zuqc jiu-baang nyei. Mv baac mv nzunc meih caux zanc mbuo caux gorngv deix mbuo fiev yietc zungv mbuo nzuonx taux jiex mingh, hnamv daaih mbuo fiev yaac gauh longx nyei hnangv nor, hnangv longx jienv mbuo baengh orn nyei. Mbuo zuqc mbuo lorz doic oc. Tov Tin-Hungh goux jienv meih oc, mbuo bun jienv maaih baengh orn nyei. Meih nzauh nyei jauv tov Tin-Hungh zorqv cuotv mingh. Yie hnamv daaih meih aqv, meih haaix zanc yaac mbuox yie gorngv lungh ndiev mienh naaiv maiv dauh longc meih dauh. Meih buangh ziex diuc, fu'jueiv yaac guangc camv dauh, auv yaac ndortv dauh yaac ndortv dauh. Naaiv za'gengh bun meih hnyouv camv. Mv baac Tin-Hungh oix meih, Tin-Hungh oix zorqv meih, tengx meih, bun meih maaih baengh orn. Yaac bun meih yiem bung yaac fiev gauh longx, yiem bung yaac daaih, wuov meih fu'jueiv yaac camv, meih yaac gauh longx hnangv loz. Mv baac hnangv, bun meih nzuonx, meih yiem jangx meih, meih yaac jangx deix mbuo. Mbuo aengx mangc wuov Gorngv Seix Zaangc Sou da'7 zaang da'1 taux da'2 oc. Mbuo mangc gaax mienh Ging-Sou hnangv nor mbuo. Ninh gorngv, mengh dauh longx se gauh jaaix jiex Yo^ndaang. Mienh guei seix nyei hnoi se gauh longx mienh cuotv seix nyei hnoi. Mingh mienh nzauh nyiemv nyei biauv gauh longx mingh mienh mbenc nyanc hopv hlo nyei biauv. Weic zuqc dauh dauh mienh nyei setv mueiz se oix zuqc daic. Ziangh jienv nyei mienh oix zuqc zorqv naaiv deix sic an jienv hnyouv hnangv. Naaiv yiem Gorngv Seix Zaangc Sou da'1 zaang, da'7 zaang da'1 taux da'2. Mbuo hnamv taux mengh dauh longx oc. Mbuo baamh mienh, mbuo sienx houh cong mienh naaiv longc mengh dauh longx, mbuo ginv zuiz mengh dauh. Mbuo ginv zoux hlo zoux mengh, maaih mengh nyei, butv zoih, butv zoih nyei, zueic nyei. Baamh mienh nyei mengh dauh nor longc nor, mbuo sienx cong nyei mienh, mbuo longc nyei mengh dauh oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Mbuo maaih mengh dauh sienx wuonv Tin-Hungh naaiv dongh haic, mbuo jaaix haic mbuo. Gauh jaaix jiex jiem, gauh jaaix jiex nyaanh, gauh jaaix jiex nyungc-nyungc, sienx Tin-Hungh longx nyei mengh dauh. Maiv haaix dauh gorngv dauh naaic sienx gauh zungv guangc mienh fingx faix nyei, mbuo mv longc mengh dauh. Mbuo longc mengh dauh longx nyei Tin-Hungh. Naaiv se gauh longx jiex. Mbuo yaac hnamv taux mbuo mienh guei seix, mbuo hnamv taux wuov jaa-diex naaiv, guei seix, mbuo baamh mienh waac ndo nyei gorngv taux guei seix naaiv, mv zeiz gorngv daic, mv baac caux mbuo nyei waac fih hnangv nyei, mbuo fih hnangv nyei. Guei seix se gauh longx mbuo cuotv seix. Mbuo dauh dauh mienh guei seix, mbuo sienx cong mienh guei seix, mienh duqv mingh tin-dorngh. Mv baac mbuo cuotv seix, mbuo bieqc baamh gen. Baamh gen naaiv maaih ziex nyungc yiem nzauh hoic mbuo. Maaih ziangh hoc mbuo buangh cie nziangc jaax, maaih ziangh hoc mbuo buangh butv baengc, maaih ziangh hoc mbuo buangh fiev muangx waac, zuqc ging-borqc, zuqc mienh zoux doqc mangc mv muangx haic. Mbuo hnamv jienv zoux ndongc haaix longx nor, maaih mienh yaac maaih deix mv buatc longx. Yaac hoic mbuo maaih ziex nyungc nyei. Mv baac guei seix, mbuo mingh mbuo duqv mingh tin-dorngh. Naaiv za'gengh bun mbuo Tin-Hungh mienh laanh hnamv dorngx, mbuo oix hnangv naaiv. Mv zeiz gorngv yie fai meih hnangv, mv baac mbuo yietc zungv Tin-Hungh mienh mbuo oix hnangv nor. Mbuo yaac hnamv taux gorngv mingh mienh nzauh nyiemv nyei biauv naaic se gauh longx. Mingh mienh mbenc nyanc hopv hlo gau. Maaih yiemc Ging-Sou yaac gorngv taux gorngv cong-mengh mienh nyei hnyouv yiem mienh nzauh nyiemv nyei biauv. Mv baac mienh hngongx mienh hnyouv yiem mienh zoux nauc nyeic nyei dorngx. Hnangv nor mbuo ih hnoi mv guanh naaiv, mbuo buatc duqv mengh nor, mbuo mv guanh naaiv mbuo hnamv, mbuo hnamv doic. Mbuo Tin-Hungh mienh, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo hnamv doic. Mbuo yietc zungv yuoqv nyei, mbuo yaac gapv zunv naaiv mbuo zuqc mbuo yaac, mbuo oix daaih naaiv orn Ziouv hnyouv, orn ninh mbuo i bung fu'jueiv. Dongh mienh se maaih bung hnangv, mbuo orn jaax-youz hnyouv. Weic zuqc mbuo mingh mienh nzauh nyiemv nyei biauv maaih ziouc mbuo gorngv waac naaic, maaih deix orn duqv zuqc ninh mbuo hnyouv, tengx duqv mbuo. Mv baac mv hiuv wuov nyungc mienh, dongh haaix norm dorngx maaih nyanc mbenc nyanc hopv wuov hlo nyei zoux naaic, ninh mbuo mingh wuov. Gorngv taux mbuo zuqc nor, meih mangc hnangv nor, mbuo maaih nyungc yinh, aengx maaih norm cing-jaa yinh nor, meih mangc gaax caux wuov cing-jaa yinh naaic, mienh gunv gunv nyei. Mv baac taux nyungc dorngx nor, bun ganh dauh. Ging-Sou gorngv naaiv gengh gorngv zuqc mbuo baamh mienh, mbuo baamh mienh daaih hnangv naaic zoux, yie ganh yaac daaih hnangv nor zoux, hnoi gorngv mbuo, mbuo daaih nyungc dorngx se gauh longx. Mbuo yaac hiuv duqv mbuo dauh dauh mienh nyei setv mueiz, mbuo zuqc daic. Mbuo mv duqv hnamv taux gorngv Ging-Sou maaih yiemc gorngv, mv duqv hnamv ganh sou duqv wuonv nzengc, mbuo yaac haih ndorpc. Mbuo mv duqv hnamv gaax buatc mienh hnangv nor lorz nyei naanc, mbuo hnamv daaih mbuo mv lorz, mbuo mv duqv naaic hnamv, mbuo naaic hnamv dorngx. Mbuo mv duqv hnamv mbuo ganh sou duqv wuonv maaih nor, yie mbuo yaac ndorpc ga'naaiv nyei. Ga'naaiv ninh mbuo, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei mingh dorngx yiem dorngx, nyungc dorngx gauh longc jienv, haaix nyungc dorngx mv nangc longc jienv. Ih zanc nor zuqc mbuo buatc yiem nyungc dorngx naaiv longc jienv, se Ziouv qiemx zuqc mbuo, qiemx zuqc mbuo oix hnyouv, qiemx zuqc mbuo tengx qaqv. Ziex nyungc yaac, ninh yaac gorngv taux gorngv mbuo daic mingh wuov deix mbuo mv gorngv ninh daaih duqv mingh njien-youh daaih dorngx mi'aqv. Mv baac mbuo ih hnoi ziangh jienv deix, mbuo zuqc zorqv deix Ging-Sou nyei waac daaih an jienv hnangv, gorngv daaih. Taux setv mueiz naaic mbuo bun mbuo nyei lingh wuonh mingh haaix? Se gorngv mbuo taux setv mueiz mbuo bun mbuo nyei lingh wuonh mingh tin-dorngh nor, mbuo zuqc sienx longx, oix zuqc hnamv doic, tengx doic, zoux kuv sic. Mienh maaih you-nzauh mbuo caux jienv nzauh, mienh nyiemv mbuo caux nyiemv, mienh njien-youh mbuo caux jienv mienh njien-youh. Hnangv naaiv zoux se horpc Ging-Sou nyei waac, Ging-Sou njaaux mbuo, se longx hnangv. Tin-dorngh caux deic nyuoqc maaih i norm dorngx bun mbuo mingh hnangv. Se gorngv mbuo mv duqv mingh tin-dorngh, mbuo daaih zuqc mingh njien-youh. Hnangv nor mbuo oix simv duqv deic nyuoqc mv oix mingh nyei, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuo zuqc sienx longx naaiv se gorngv longx mbuo sienx dauh dauh hnangv ih hnoi mbuo sienx nor. Liuz mienh muoz-doic, yie doqc camv deix nyei mv baac yie mv haih gorngv camv daaih, yie gorngv nyei liuz nangv nyei yietc yuoqv gorngv oix ih hnoi naaiv, ih zanc nor ziouc haiz gauh yuoqv camv aqv, mbuo mienh bieqc camv deix seix camv daaih nor, yie bun mienh muoz-doic zorqv deix Ging-Sou nyei waac corng aqv, oix hiuv duqv dingc taux setv mueiz hnoi mbuo nyei lingh wuonh mienh dorngx. Se gorngv mbuo sienx gau Tin-Hungh caux mv dingc aqv, yie mv duqv, yie sienx gau yie daic nor, yie lingh wuonh aeqv, mingh tin-dorngh fai mingh deic nyuoqc ni, yie ganh yaac mv hiuv. Mbuo sienx dorngc, mienh muoz-doic, sienx jienv oix zuqc hiuv duqv dingc. Mbuo sienx Tin-Hungh, se gorngv mv hiuv duqv dingc nor, oix bun mbuo hiuv duqv dingc nor, mbuo nyei lingh wuonh mingh haaix? Se zanc mienh muoz-doic, mbuo haaix dauh sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh mv oix bun nduov lingh wuonh mingh tin-dorngh? Maiv maaih haaix dauh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv gunv yiem mbuo naaiv jiu-baang yiem haaix, mbuo nyei mauv, mbuo dongh mangc duqv buatc nyei, jiex liuz yiem, mangc duqv buatc nyei oix zuqc jiex nzengc. Taux setv mueiz hnoi, mangc mv buatc nyei jiex mi'aqv, mv baac mangc duqv buatc nyei jiex liuz yiem tin-dorngh. Hnoi yie gorngv nzengc mbuo naaiv, tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo dauh yie gorngv deix, gorngv deix wuov deix nyei waac, daaih hnangv daaih yie maiv siang gorngv oc. Yie gorngv taux nduov, laengz zingh mbuo baamh mienh muoz-doic buatc yuoqv gau, buatc longc hnyouv gau, yie ganh ih zanc deix ih hnyangx yie ganh yaac haiz nduov, nyaanh mun deix daaih yie yaac maiv tengx duqv hnangv zinh ndaangc yie longc mbuo za'nauz, yie longc gorngv